Пицунда Аԥсны акурорттә қалақьқәа ирыԥхьагылоуп, иара акырӡа ицқьоу ҭыԥны иԥхьаӡоуп. Аԥхын иааузымчҳауа ашурақәа аныҟоу аԥша ҟәандаӡа Пицунда аԥшаҳәа иқәсуеит. Умакала узгәылазхало аԥсабареи аҭыԥ ԥшӡарақәеи хадырҭәаауеит еиуеиԥшым аԥсшьарҭатә ҩнқәа, апансионатқәа. Акурорт Пицунда аԥсшьарҭа ҩнқәа реидҵа зегь реиҳа аҭыԥқәа рацәаны измоу обиектуп. Уи быжь-корпуск рыла ишьақәгылоуп. Иааизакны 2600-ҩык ауааԥсыра аднакылартә алшара амоуп. Акорпусқәа зегьы рҟынтәи амшын ухԥшылоит. Араҟа иҟоуп еиуеиԥшым ақьафурҭақәа, акаҳуажәырҭақәа, асувенирқәа ахьырҭиуа адәқьан хәыҷқәа. Уажәы акурорт Пицунда анапхгара аԥхынтәи асезон аҽазыҟаҵара иаҿуп. Аԥсшьара ҭыԥқәа рҿы ишақәнаго еиԥш, аҽеиқәыршәара аҭахуп, аҽазыҟаҵара аҭахуп, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, аԥсшьара аҭыԥқәа рҿы иаҳа есааира еиӷьыртәуеит, иԥшӡартәуеит, аԥхьаҟа ацара иаҿуп, ҳаргьы ҳаҵамхаӡакәа излаҳалшо ала аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Уи зызку, аус адызуло, дызусҭазаалакгьы, афатә ҟазҵо иоума, аԥсшьацәа здызкыло иоума, ирыԥхьо иоума, дызусҭазаалакгьы рызегьы ихынӡаҳалшо аҽеидкыла, аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Заа зыҽҭазу аԥсшьацәа рхыԥхьаӡара рацәоума? Аиаша шәҭахызар, ибзиоуп, ицәгьаӡам, изызкугьы аилкаара, нас, цәгьаӡам, ишаҳдыруа еиԥш, иахьа абри ачымазара иахҟьаны иҟоу, Урыстәыла аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рыҿҟа ицақәоз ҵыԥхцәа, ҵыԥх атәы ҳзыҳәом, ҵыԥх иҟаз ижәдыруоуп, ԥсҭазаара, чымазара аганахьала, пандемиа ҳазшьҭоу иҟаз аганахьала, хәыҷӡак ицәгьан, хәыҷык изымцаз ыҟоуп, изымааз ыҟоуп. Убарҭ зегьы еидкыланы иахьа хәыҷӡак иаҳа еиӷьуп ҳәа иубаратәы иҟоуп аԥсҭазаара, аԥсҭазаара акәым, иахьа излаҳбо ала, рызҭазҩыз, иаҳзаарышьҭхьоу, аԥсшьара азыҳәан иаараны иҟоу хәыҷӡак еиҳауп, ибзиоуп, ҵыԥхи ҵыԥхцәеи раҵкысгьы хәыҷык иубаратәы иҟоуп. Ҵыԥх идыруа амзызқәа ирыхҟьаны акурорттә сезон акырӡа ихьшәаны иалагеит, аха иагьа ус акәзаргьы, 10 000-ҩык рҟынӡа аԥсшьаҩцәа ҳадаҳкылеит. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны иуҳәозар, уи ахыԥхьаӡара даара имаҷуп, избанзар, ҳара 30, 50 нызқьҩык анҳадаҳкылозгьы ыҟан. Сынтәа аԥсшьаҩцәа заа иаарышьҭхьоу ашәҟәқәа рыла иубаратәы иҟоуп ҵыԥхи ҵыԥхцәеи раасҭа рхыԥхьаӡара акырӡа ишырацәахо, азҿлымҳара шаадырԥшуа. Ҳақәгәыӷуеит асезон бзиахап ҳәа азгәеиҭеит акурорт Пицунда аԥсшьарҭа ҩнқәа реидҵа аиҳабы Фрикан Гәынба. Абраҟа иазгәаҭатәуп акорпус Аԥсны захьӡу аҿы аремонттә усурақәа рымҩаԥгара ишаҿу аԥсшьаҩцәа аӡынгьы-ԥхынгьы ирыдыркылаларц азы. Аӡын азыҳәаны, аиаша шәҭахызар, ҳазхиаӡам, ҳаиқәшәаӡам, иаҭаху рацәоуп, аҽазыҟаҵара аҭахуп, аԥсшьара иаауа аӡын изаҳан даҽакала дудукылоуп, даҽакала уиԥылароуп, уи ауада дахыҟоу акрахифо иԥхазароуп, ихҽыҩкоуп, бассейн ԥхак имазароуп, убарҭқәа рызегьы иҳагқәа рацәоуп, аҽеиҿкаара ҳаҿуп, иахьа абыржәы ҳазҿу хәыҷӡак, нас, ҳхатәы амчқәа рыла, абра аԥхьатәи акорпус Аԥсны ҳәа изышьҭоу, абра быжь-корпуск ҳамоуп, убри аҿы хәыҷык аремонтқәа рҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Амшын Еиқәеи Аӡиа Инкитеи рыбжьара акыр шықәса раԥхьа аҭыԥ алнахит аԥсшьарҭатә ҭыԥ Литфонд. Уи акәша-мыкәша иҟоу аԥшӡарақәа ирыбзоураны зықьҩыла аԥсшьаҩцәа арахь имҩахыҵуеит. Апансионат аҿы иҟоуп хкорпуск: акорпус хада, акорпус аномер 1, акорпус аномер 2. Иааизакны 700-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра акуеит. Араҟа идыргылеит ахәмарырҭатә ҭыԥқәа, абаҳча хәыҷқәа, иара убас еиуеиԥшым ахәаахәҭратә дәқьан хәыҷқәа. Аԥсшьаҩцәа џьара имцакәа ирҭаху зегьы аҭыԥан иаархәартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵахоит. Егьырҭ апансионатқәа зегьы рҿеиԥш, араҟагьы акурорттә сезон аҽазыҟаҵара иаҿуп. Уи ишыжәбо еиԥш, асезон аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Абри главный корпус ҳазҿу хәы-етажк капитальный ремонт ҟаҳҵоит. Маи азыҳәан ҳалгараны ҳаҟоуп. Аномерқәа даара ибзиахоит. Аҩадатәи аетажқәа шыҟаз раҵкьыс еиӷьны иҟалоит. Аԥсшьаҩцәа заа ашәҟәы зыҽҭазыҩхьоу ракәзар, рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәоуп, процентла иуҳәозар, 25 рҟынӡа инаӡоит. Афирмақәеи дареи ҳареи адоговорқәа ҟаҳҵахьеит. Аус еицаҳауеижьҭеи акыр ҵуеит, ибзианы аус зуа ыҟоуп афирмақәа. Маи инаркны ҳрызԥшуп аԥсшьацәа раара. Ус рхыԥхьаӡара рацәоума зыҽҭазыҩхьоу? Рхыцԥхьаӡара ирацәаҩуп, ирацәаҩуп, аҭирагьы иаҿуп, аҭел иасуеит, ишәымазар аномерқәа иҵегьы ҳашәҭа. Аха изҭаху рацәоуп, рызегьы аномерқәа ҩыџьа-хҩы ҳазраҭаӡом, ишьа-ишьаны ираҳҭоит. Иҳаҩсыз акурорттә сезон зеиԥшраз? Иҳаҩсыз акурорт, ну, зегьы ишырдыруа еиԥш, изыхҟьаз жәдыруан, самый август инаркноуп аусура ҳаналага, августи сентиабри асезон бзиан, ауаа рацәан. Ауаа гәаҟ иҟан, ателефон иаҳзасуан, ҳнеир ҟалома, ҳнеир ҟалома ҳәа. Ну, положение шыҟаз жәдыруан. Ҩ-сезонк аномерқәа иаҳзымхо аҟынӡа ҳнеины ҳаҟан, абри августи сентиабри. Уи сынтәа ҳазҭагылоу аамҭа иаҳа еиӷьхап ҳәа сгәы иаанагоит. Ак ҟамлар, ак цәырымҵыр. Шәара ӡынгьы ԥхынгьы аус жәуама? Абри ҳазҿу ҳалгар, аремонт, планс иҳамоу убри ауп, аӡынрагьы ус ҳауратәы. Аӡынра уаанӡагьы ус ҳуан, аха аремонт анцо иаԥшьацәа ныҟәо усҟак еиқәшәаӡом, згәы имаахәо ыҟоуп, уи аҟынтә сынтәа иҳаркит. Уажә ҳазнеиуа аӡын инаркны, круглый год ишрыҳәо еиԥш, самое ӡынгьы ԥхынгьы аусура ҳалагоит. Иара убас апансионат «Самшитовая роща» аҟынгьы акурорттә сезон аҽазыҟаҵара иаҿуп. Араҟа хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа раара иазыԥшуп, заатәи аҽҭаҩрақәа рацәоуп. 10 еихагылак змоу апансионат иааизакны 700-к аԥсшьаҩцәа рҭыԥ амоуп. Араҟа иҟоуп амедицинатә кабинет, амшын ӡы зҭоу аӡҭачы, ахәмарырҭатә ҭыԥқәа. Ажәакала, Европатәи астандартқәа ирықәшәо иҟаҵоуп. Уажәазы апансионат аҿы рыԥсы ршьоит 300-к рҟынӡа ауааԥсыра. Есышықәса ари обиект аҿы аанкылара традициак иззаҩызоу реиԥш, иҟоуп раԥхьаӡа акәныгьы арахь иаазгьы. Мы приехали из Екатеринбурга. Отдыхаем мы здесь третий день. Нам всё очень нравится. Очень такое вообще вот прямо душевное расположение. Вообще вот, ну, эмоции переполняют нас. Мышкы иалагӡаны Пицунда ақалақь аҟны ҳазҭааз аԥсшьарҭатә ҩнқәа зегьы атуристтә сезон аҽазыҟаҵара иаҿуп. Ақалақь ауааԥсыреи еиуеиԥшым апансионатқәа реиҳабацәеи агәыӷра рымоуп аԥхынтәи асезон бзиахап ҳәа. Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.